Dhu jhâ' malaèkat Izrail nèka pon la bâdâ catetanna. Ècapo' ta' ècapo' corona, mon bâjâna matè-matè. Wah, adântè' corona, gini. Coma ghi' aroko', tasordhut matè. Kèng jhâ' nantang. Sekali lagi, jangan menantang. Ndak boleh. Selesai dâremma. Tindakan preventif pencegahan itu lebih baik daripada mengobati. Kèng jhâ' ra-sara nèng masalah salem dâ' iyâ. Lah, mangkèn nèka bânnya' lo. Di era sekarang ini terangan banyak. Orèng budhu noro' abhânta kan paham nih. Jhârèng ta' tao rowa, ta' tao apa masalahnya. La paro noro' abhânta, iyâ kan rammè. "Lau sakatal jahil laqallal khilaf." Andaikan orang bodoh itu diem, ndak banyak bicara, laqallal khilaf, maka niscaya perbedaan itu tidak akan pernah meruncing. Akan sedikit perbedaan, tidak tajam. Jhârèng rèng budhu mangkèn ro'-noro' acaca. Tao ta' tao? Bhender ghi? Adebat nèka, aku adebat bân rèng pènter. Jelas bân rèng pènter. Ini begini, ini penelitiannya begini, ini dalam dalil begini. Mon rèng budhu, adebat apa? Pokokna sanèka. Dhâbuna Habib Taufik, mon dâteng tanya'aghi, "Man, kopi napa tè?" Adâ' rè dâ' iyâ rè la adâ'. Haram tadâ'. Mayu tarowan è sajumba bâdâ. Tadâ'. Tadâ'. Mayu tarowan warèng binè sè bâdâ. Ta' kèra jâ. Lakèna dâteng dâri Sabah, kopi napa tè? Adâ', adâ'. Adâ', adâ'. Bâdâ, Pak? Adâ'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghin, Isra Mi'raj nèka mon èkèr-pèkkèr, menguji keimanan. Anapa bâdân kaulâ mator saka'dinto? Mon kèng ta' pa'-sèpa' imanna sengka sè hadir ka Isra Mi'raj. Karna carètana ta' lem aobâ. Dhâddhi, mon bâdâ orèng bhâi tanya'aghi dâ' emma' emba'an, hadir ka acara Isra Mi'raj. Jadi, marèn la pagghun Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, ongghâ ka langngè' tong duwâ', tello', empa', lèma', nem, pètto', Sidratal Muntaha, narèma parènta solat. Nèka mon orèng imanna ta' sèpa'. Coma mènabi imanna sèpa' para rabu, pakellar ta' aobâ. Karna pajhât la ta' kèra aobâ carètana. Karna Isra Mi'raj ka'dinto terjadi satu kali dan tidak pernah terjadi lagi. Tentunya akan para rabu akan banyak pertanyaan yang ditanyakan. Ta' osa Isra Mi'raj, sè bânnya' hubunganna bân bhârâng ghaib, hajji, lho. Hajji ka'dinto sakalèyan, Nabi. Hajji pertama bân hajji terakhir. Sèngghâ polemik urusan hajji, ibadah hajji, hokom hajji, bân sesuatu yang berkenaan bân hajji, ka'dinto bânnya' pendapat-pendapat. Anapa? Karena hanya terjadi satu kali. Paham iki? Pon, kita lanjut. Walaupun carètana ta' pernah aobâ, tapè èssèna, hikmana, ma'nana ka'dinto tidak akan pernah kering sampai kiamat. Bân taon makè acarèta'è laèn, pagghun la nemmo bhâi. Mondhut dâri carèta Isra Mi'raj. Torè mon ta' parcajâ, ghulâ mondhut tello' saos mangkèn. Sesuai bân kabâdâ'ân mangkèn. Ghulâ ta' acarèta'a sè bo'-lambo' sampèyan, tako' la rèya polè. Dhâddhi ghulâ mangkèn acarèta'a sè yang betul-betul baru sesuai bân kabâdâ'ân mangkèn, sè sesuaiaghi bân kadhâddhiyân Isra Mi'raj. Napa, Kè Musleh? Ayo, sèttong. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, Pak, Bu. Bâdâ embun, Bu, di sini. Èngghi. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, Bapak, Ibu, sebelum terjadi kadhâddhiyân Isra' sareng Mi'raj, Kanjeng Nabi ka'dinto ta' bu-ambu ècapo' musibah. Mèreng kabhâr, kan? Nabi Muhammad sè manossa paraddhu ka Allah. Nabi Muhammad sè èjhâmin maso' sowarghâ sareng Allah. Nabi Muhammad sè èjhâmin èsapora dhusana sè talèbât bân sè bhâkal dâteng. "Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Ka'dinto ternyata para rabu tidak pernah lepas dâri sè anyama ujian bân musibah. Bhâghus musibah ka'dinto terjadi kepada pribadi Nabi. Bhâghus musibah ka'dinto terjadi kepada keluarga Nabi. Atau musibah terjadi kepada kaum Nabi Muhammad dan pengikut Nabi Muhammad, sampè' è bâktona ka'dinto bâdâ sabotase bân lain-lain sebagainya. Èngghi, Nabi Muhammad pernah umroh berangkat dâri Madinah, ternyata para rabu dâpa' ka Hudaibiyah, ka'dinto burung, èlang-alangè bân rèng kafir, akhèrra beliau burung, ihsar, abâli polè ka Madinah. Dhâddhi, para rabu, è bâktona ka'dinto Kanjeng Nabi punya masalah terus, ta' bu-ambu, ta' bu-ambu, ta' bu-ambu. Lah, sekarang, kaulâ bân panjhennengngan, mènabi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto bânnya' masalah bân andi' masalah, itu sudah biasa. Karena Nabi sendiri memang banyak masalah. Mangkana carètana rèng ghus-bhâghus, terutama Nabi Muhammad, mènangka ghâbây pembelajaran hidup kaangghuy menghadapi hidup. Siyarus shalihin jundun min junudillahi ta'ala yutsabbitullahu biha quluba ibadihi. Jadi, ceritanya orang baik-baik itu, terutama Nabi Muhammad, sombherra rèng bhâghus, adalah salah satu bala tentara dari sekian bala tentara Allah, yang mana cerita-cerita tersebut tujuannya untuk mengokohkan hati hamba-hamba Allah. Dhâddhi, mon dhâddhi pajuwang, para rabu, kèng berjuang è jhâlân Allah. Napa polè kaulâ bân sampèyan pajhât la ta' dhâddhi pajuwang, nyaman. Mon ècapo' musibah, mon ècapo' masalah, kabar-kabar yang kurang menentu, kabar-kabar yang menakutkan, sudah biasa Nabi Muhammad juga begitu. Enga' mangkèn nèka sè parappa'na booming corona, èngghi. Mangkèn Kuwait nèka, ghellâ' ghulâ nèngghu neng televisi Al Jazeera. Kuwait itu sudah mengumumkan sholat di rumah masing-masing dan jangan di masjid. Dâri sakèng ngastètèna. È Kuwait, neng televisi Al Jazeera. Ka'dinto ghun adzan, dhâddhi masjid ghun adzan sebagai pemberitahuan, èngghi, pemberitahuan bahwa sudah datang waktu duhur, asar, maghrib, isya, subuh, tapè èpakon sholat neng è compo'. Karena apa? Ya, karena untuk menghindari penyakit corona. Mekkah dhibi' nga' mangkèn, keputusan pemerintah Arab Saudi ka'dinto sudah menutup untuk sementara kegiatan-kegiatan yang berkenaan dengan umroh. Korang parèksa masalah haji, wallahu a'lam. Di Indonesia mangkèn, parappa'na para rabu nyarè cara dâ' remma sè ta' ècapo' penyakit corona, sampè' mangkèn ka'dinto sedang didengung-dengungkan cara asalaman bânnè sanèka, du-adu cèngkol. Karena jâèpon penularannya ngangghuy tanang, ngangghuy telapak tanang. Dhâddhi mon cèngkol salamet. Arèya musibah mon entar ka, bâh, sampèyan bâh neng sanèka ka ghulâ marè. Padâ saè, Kèyaè. Wah, ghulâ ngoca', "Èngghi." Arè ta' rèng awokol la nyaman. Nganèka, Pak. Ya, kita ndak usah anu lah. Mon can ghulâ, sikap kita menghadapi wabah penyakit seperti ini, mon can ghulâ ngala' ngatengnga. Saya mau mengambil pendapat Imam Nawawi. Imam Nawawi ka'dinto para rabu adhâbu saka'dinto. Marèn bâdâ dalilla, èngghi? Dalilla. Nèka bânnè asbun, bânnè asal bunyi. Imam Nawawi sè adhâbu. Dhâbuna Imam Nawawi, "Jangan menantang penyakit, tapi jangan lari dari penyakit." Dalilla napa? Bâdâ dhâbu dâri Ghustè Kanjeng Nabi yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. "La tatamannau liqa'al aduwwi, was'alullaha al-afiyata. Fa idza laqitumuhum fasbiru." Rawahu Muslim. Jhâ' rep-ngarep tatemmo bân moso. Jadi kan nantang nyaman. Polana tegghu, mèyan. Mau tamba jhunjhung, mama saktè, mèyan, pas kor la bâdâ orèng, "Mayu mon acaroka." Nèka sala, èngghi? "La tatamannau liqa'al adu. Was'alullaha al-afiyah." Mintalah kepada Allah selamat. Minta selamat bhâi. Ta' osa tang-nantang orèng. Tapè, "Fa idza laqitumuhum," bilâ bâ'na jârèya tatemmo bân moso, "fasbiru," neng-enneng. Jhâ' buru. Labân. Paham? Nèka kan nyaman, kan? Sèpa', kan? Dhâddhi, dâremma maksodda? Jhâ' tang-nantangan moso, kèng jhâ' buru mon dâteng, jhâ' tang-nantangan panyakèt corona, kèng mon la kèdhing bâdâ panyakèt corona, jhâ' kalowar dâri dhisa Palakpak. Paham? Buru bâdâ. Loh, ada kiai dalil yang lebih spesifik, yang lebih khusus. Ada. Dulu, ada seorang laki-laki bertanya kepada Sa'ad bin Abi Waqqas. Bertanya tentang penyakit ta'un. Ghulâ ghi' buru dâ'-kandâ'ân ta'un. Ta'un. Tè-matè mendadak ro, Pak. Èngghi, bhender èngghi. Kan mon lambâ' sampè' bâdâ du'aan, ghuru. Kan, ta'un, dhâddhi, ghuru, èngghi. Ta'un, ta'un, èngghi. Mon è dhuk-pondhuk lambâ' mon bâdâ panyakèt nga' ghânèka pas akalèlèng, èmaca'aghi napa? Burdah. Burdah. Mon mangkèn maca WA. Bânnè maca burdah, maca WA, maca Facebook. Adâ' la jhân tako', jhâreng ta' maca burdah, maca WA, la jhân èko' tako'. Coba maca burdah, tennang, maca WA. Iyâ, jhân dâteng kabhâreng sabhâreng. Ca'an lè Madhurâ lè bâdâ sè ècapo' jhân èka malè Juno apa jhân? La jhân ngètèk. Jhâ' maca WA, maca burdah. Maca WA. Jhâ' pot-malopot. Jhâ' kè' ghighi pas mènta tambâna kè', pas kè' ghighi pas ngènom obat kè' cèthak, dâmma. Allah, pon, èngghi. Bâdâ dhâbu sanèka. Bâdâ orèng lakè' mator masalah ta'un dâ' ka Sa'ad bin Abi Waqqas. Empon jhâ' apalagi, Pak, empon. Jhâ' nèka bânnè imtihan. Dhâgghâl napa can ghulâ nèka. Kemudian, pas bâdâ sahabat nyamana Usama bin Zaid. Pas adhâbu, "Ana ukhbiruka anhu." Dhâgghâl ghulâ sè nerrangngaghi mon urusan ghânèka. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi, èdingngaghi. Ta'un nèka napa? Ternyata dhâbuna Kanjeng Nabi, "Huwa adzabun wa rijzun arsalahullahu ala ta'ifatin min Bani Israil au nasin kanu qablakum." Ta'un ghânèka lambâ' sal-asala. Sanèka lagi, sal-asala. Bânnè mangkèn lo, Pak, ghi. Sal-asala. Dâremma jhân bhâsa mangkèn. Latar belakangnya. Si, iyâ. Satèya rè dhâbuna Lè Anis ghi' buru, bhâsa berrâ' songay rè. Ghulâ buru ngèdhing bâdâ bhâsa berrâ' songay. Rèng Lè Anis jhâ' la pidato rapa makè mending ko' kèna. Lè bâdâ kancana ro. Ghulâ lebur mon bâdâ penceramah-penceramah anyar nè. Rèng ngonjhâng bânnya' pa'-pa' kadhibi'na dhi. Sampèyan mon ngonjhâng, Lè Anis, enjâ' nyaman. Èkèdingngaghi bi' ghulâ, sèpa' sekken dâlem. Èncan rèng compo' kennèng ngocon dâlem. Nyaman, nyaman. Ajâ rèng alim Lè Anis, kèng ghun la du-monondhu'. Pon, bi' ghulâ ta' èbâghiyâ, awa du'a urusan du'a, morok bhâi. Lè sajân barokah. Yâ, parkara kèng bâdâ mènta awa du'a ro ta' arapa. Kor jhâ' pas toju' nèng bab ghânèka. Morok bhâi, morok. Mayu èdingngaghi. Dâr lanjhâng omor, Lè Anis nèka. Nèng abinè polè padâ tako' ghi. ghulâ. Teppa' ka takwa, takut sama yang tua. Wan, èdingngaghi. Sal a salla. Sal a salla ta'un panèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Adzabun wa rijzun arsalahullahu ala ta'ifatin min Bani Israil." Itu adalah azab, ya, rijzun ini kekotoran, azab juga. Arsalahullahu ala ta'ifatin min Bani Israil, sè èocol bân Allah, èpatoron bân Allah atas sekelompok dari Bani Israil. Bani Israil nèka kan ler-meller, ler-meller, pas ètoronè panyakèt to. Dhâddhi sala-sala begitu. Au nasin kanu qablakum, atau diturunkan kepada sekelompok manusia yang sebelum kalian, dhâbuna Nabi Muhammad, ta'un rèya iyâ lambâ'. Dhâddhi ta'un rèya panyakèt sè èpatoron karena azab. Lambâ'. Paham, ènggi? Pas bâdâ kalimat, "Fa idza sami'tum bihi bi ardin." "Fa idza sami'tum bihi bi ardin, fala tadkhuluha alaihi." Empèyan mon la ngèdhing bâdâ dhisa ècapo' panyakèt ta'un, jhâ' nantang pas maso' empèyan. Paham? Èpalakpak pas bânnya' panyakèt ta'un, pas rèng Blumbungan ngèdhing jhâ' èpalakpak bâdâ panyakèt ta'un, jhâ' maso' ka palakpak. Tapè bâdâ kalimat è terakhir, "Fa idza dakhalaha alaikum," bilâ la èpalakpak, saya ulang, bilâ panyakèt ta'un ghânèka la maso' nèng è ka bâ'ân jârèya bâdâ nèng dhisana bâ'ân, rèng palakpak, "fala takhruju minhu firaran," jhâ' kalowar dâri palakpak. Ngartè? Dhâddhi, mon rèng Blumbungan èpalakpak bânnya' ècapo' panyakèt ta'un, rèng Blumbungan jhâ' maso' ka palakpak. Anapa? Mon rèng Blumbungan maso' ka palakpak, berarti nantang. Kèng rèng palakpak jhâ' kalowar dâri palakpak. Anapa? Sampèyan belum tanto ècapo'. Ngartè, pon? Dhâddhi, makè è Madhurâ can mangkèn bâdâ sè ècapo' corona, jhâ' kalowar dâri Madhurâ, kaka amma'. Dhu jhâ' malaèkat Izrail nèka pon la bâdâ catetanna. Ècapo' ta' ècapo' corona, mon bâjâna matè-matè. Dhu adântè'è corona, gini. Coma ghi' aroko', tasordhut matè. Kèng jhâ' nantang. Sekali lagi, jangan menantang. Ndak boleh. Selesai dâ' remma. Tindakan preventif pencegahan itu lebih baik daripada mengobat. Kèng jhâ' ra-sara nèng masa' wasalamna dâ' iyâ. Kan, apa sih? Enjâ' ta' ghilâ. Kèng ghun ta' patot. Mangkana sampèyan wasalamna ka kènè', kènè'. Ngèrèng, ra. Dârem. Nèka can ghulâ la pencegahanna nèka can ghulâ ampon la para' dârem. Para' ta' patodhâna. Terros nèka, boy. Nah, sè saè dâ' remma. Èngghi bilâ mangkèn la ngèdhing jhâ' Indonesia ècapo' panyakèt corona, jangan keluar, jangan keluar dari sini. Nah, bagaimana? Tawakkal ka Allah. Dhâddhi dhâbuna Imam Nawawi, pas tawakkal mon la bâdâ, pas tawakkal ka Allah, paparcajâ ka Allah, pas pacè' sèpan ngadhep Allah, pabânnya' adzikir ka Allah, insyaallah ta' kèra ècapo' panyakèt. Amin. Insyaallah. Insyaallah. Ya, ghulâ ta' mastèyaghi, lho. Insyaallah. Dhâddhi, la torè, la bismillah, pabânnya' adzikir. Thank you, Pak Ki. La pabânnya' rid-wiridân, pabânnya' adzikir. Insyaallah, enten ta' kèra ècapo' panyakèt, insyaallah. La payakin. Pokokna jhâ' pawas-was. Orèng was-was nèka ampon ècapo'. Mas nèka Ki Muslim. Torè sanèka. Ghulâ mator ka. Ghulâ andi' kaka'. Ghulâ andi' kaka'. Kaka' ghulâ nèka adhâ'ârân apa'a bhâi bebas. Ta' padâ bân ghulâ. Ghulâ tanya ka kaka' panèka. Nèka kaka' wa-towa. "Bân mon ngakan bân ma' cè' bângal, Ka'." "Arapa, Dhi'?" "Apa? Ta' andi' panyakèt?" "Enjâ'." "Ma' ètemmo jhâ' ta' andi' panyakèt?" "Jhâ' ko' ta' toman aparèksa." Maso' akal. Maso' akal. Dhâddhi mon la ta' toman aparèksa kan ta' tao ka panyakèt. Dhi-budhina pas ta' was-was. Iyâ dâ'. èpèkkèr, la tawakkal ka Allah. Adhu, apa? Kalimatnya apa? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kan dhimèn bâdâ sakalompo' sahabat èko'-tako'è. Alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Orang-orang sè ka'dimma rèng-orèng kalompo' sahabat ghânèka èkoca' bân orèng, "Innan nasa qad jama'u lakum," sesungguhnya manusia telah berkumpul untuk dirimu. Sènga' empèyan mangkèn yara, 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 yara. Fakhshawhum, maka mereka menakut-nakuti kepada mereka, membuat mereka takut. Ternyata apa yang terjadi? Mereka itu justru bukan takut, fazadahum imana. Justru kalimat-kalimat seperti itu tidak membuat takut, tapi justru akan menambah iman. Wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil, dan mereka berkata, "Cukup Allah, cukup Allah yang menjadi penanggung kami. Allah sè nangghunga, jhâ' ko'-tako'." Ya, ternyata tidak ada masalah. Fanqalabu bi ni'matin minallah wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah wallahu dzu fadlin 'adzim. Ternyata tidak masalah. Kolè'en ta' èseddhing, ta' èseddhing, ta' èsakè'èn. Anapa? Salamet. Kor jhâ' bâjit, jit. Jhâ' was-was. Bismillah. Ya, mon was-was. Negghu'â gelas, tako' mè' teppa' ka orèng capo' corona. Pas ta' ngènom sakalè, deh, Pak. Ngakana, tako' mè' asatana, tako' capo' corona. Adâ', Pak, ta' ngakan. Tè matè dâri tako' jârèya, Pak. Èngghi. Allah dhibi' adhâbu, "Ana inda dzanni abdi bi." Saya itu menurut, nah, ini kan kalimat, "Saya itu menurut prasangka." Prasangka, dugaan hambaku. Mon tangghâ bulâ rè yakin, sudah. Mon tangghâ bulâ rè was-was, emberi'na bân engko'. Engko' anoro' jârèya la. Jelas, ghi? Nah, sedangkan, nah, bâdâ sedangkan rèya. Sedangkan panyakètta manossa nèka mangkèn bâdâ tello', kèdingngaghi. Bâdâ tello'. Kèdingngaghi nèka. Nèka Isra Mi'raj bân haul la apolong nèng dâlem tello'an nèka. Nèka cocok modâ, Pak. Panyakèt manossa nèka bâdâ tello', ghulâ mondhut dâri dhâbuna Syekh Zarruq. Nèng è dâlem syarana Iqadul Himam nyamana Ib'adul Ghumam. Syarana Iqadul Himam. Iqadul Himam nèka syarana Hikam. Hikam nèka èsyaraè dhâddhi nyamana Iqadul Himam. Iqadul Himam nèka syaran-syaran Hikam èsyaraè polè nyamana Ib'adul Ghumam. Pon. Dhâbuna Syekh Zarruq, nèka bâdâ panyakèt tello' manossa nèka, nèka malarat nèng, sara'an bân kanker, sara'an bân corona. Apa? Tong. Dingngaghi. Tong. Du'ful yaqin, kayakinanna pès-tèpès. Lemah. Rèng lambâ' rèng mangkèn napa bhidhâna jhâ' du'ana dhâ-padhâ? Mala mon can ghulâ lanjhângan du'ana rèng mangkèn tèmbhâng lambâ'. È Madhurâ, bânnè nèng Arab, mon nèng Arab can jhâ' du'ana ca' Arab nèng. È Madhurâ. È Madhurâ nèka mon adu'a lambâ' bânnè Arab-Arab. Apa? Madhurâ la, Ka'. Du'ana du'a Madhurâ'ân. Dâ'-pandâ' ghâs-nolghâs. Bhender? Kèng di-mandi. Mangkèn nè du'a jhâng-lanjhâng. Nyarè rèng mandi malarat. Hah? Oke. Gara-gara napa nè? Du'ful yakin. Anapa ya du'ful yakin nè? Ta' yakin. Nah, bhender. Mon ri'-berri' sampèyan bân kèyaè, ya' bâca rè. Arè bâca dâ' iyâ rè, arè jumlana dâ' iyâ, bân bhâkal dâ' iyâ. Pas ngoca' sampèyan. Iyâ, mon kèyaè sè maca. Mon engko'. Ghân ghânèka bhâi pon jhâ' terrossaghi la, Pa'. La ta' kèra mandi jhâ', Pa'. Ta' kèra mandi jhâ' la. Iyâ, mon kèyaè. Mon engko'. Lho, apa bhidhâna kèyaè bân sampèyan? Jhâ' adâ' bhidhâna. Manossa padâ manossana, adhâ'âr padâ adhâ'âr. Araji padâ araji. Bhender? Apa bhidhâna? Pas sampèyan mangoca', "Mon kèyaè nèka kè kan ta' patè alako maksiat." Mè' temmo. Dhu jhâ' engko' kèyaè kèya. Sampèyan ma' ngoca', "Wong kèyaè nè ta' patè alako ma'siyat." Ma' ètemmo. Kaulâ kèyaè kèya. Bi' sampèyan kadhung èkoca' kèyaè. Dhâddhi, bâh, kaulâ ta' andi' sala, can sapa? Mon parlo sara'an bân sampèyan. Kèng ta' èkabâlâ bân kaulâ, tako' kaulâ ta' èonjhâng polè. Lu ta' ngèdhing kabhâr sampèyan, "Kullu bani Adam khatta'un." Pokokna sè nyama manossa, katoronan potona Adam nèka kabbhi nèka, la ta' kèra sala, ta' kèra lopot dhâri sala bân dhusa. Bhender? Adâ' kèyaè. Kèng ghun mon ka kèyaè sopan. Sopan mon ka kèyaè. Sampèyan mon ana'na meller, meller. Mon kèyaè, èlap. Iyâ kan sopan. Sè ngoca' meller kan tako', Ka'. Èlap. Jhâ' ro'-toro'. Iyâ bhender, jhâ' ro'-toro'. Meller kèya mon ètoro'. Oh, iyâ malè ta' anu-anu rowa. Kiai juga manusia, bukan hanya rocker yang manusia. Paham? Kèng sènga' kaulâ mator ka sampèyan, mon la andi' ikatan keguruan, makè kiyaèna sala, jhâ' para torè salana. Anapa? Empiyan berarti su'ul adab, berarti ta' andi' tata krama. San ta' andi' tata krama, èlmona ta' kèra barokah, ta' kèra manfaat. Iyâ la. Iyâ, iyâ. Dhâddhi mon ngoca' ta' andi' sala, andi' sala. Mon ngoca' ta' andi' dhusa, andi' dhusa. Kèng jhâ' su'ul adab ka ghuru. Ngartè, kok? Pon, kita lanjut. Dhâddhi, napa bhidhâna kaulâ bân sampèyan? Adâ' bhidhâna. Dhâddhi, bilâ du'ana kaulâ, ghi du'ana sampèyan, bilâ èbâca la dhâ-padhâ. Mon parlo, nèng, mon parlo. Dhâng-kadhâng rèng-orèng sè ta' ègghep-angghep orèng nèka dhâng-kadhâng pas mandiyân bân sè ègghep-angghep orèng. Kam min masyhurin fil ardi majhulin fis sama. Banyak sekali orang yang terkenal di bumi masuk YouTube. Ghellù ra. Masuk YouTube sampai orang banyak mengenal. Banyak sekali yang terkenal di bumi, tapi ternyata di atas langit tidak terkenal. Wa kam min majhulin fil ardi masyhurin fis sama. Tapi banyak sekali juga orang yang tidak terkenal di bumi, di bumi tidak dianggap siapa-siapa, dan bahkan tidak digubris orang dan tidak dihargai oleh orang. Masyhurin fis sama. Ternyata orang tersebut sangat terkenal di atas langit, malaikat kenal semua. Subhanallah. Dhâddhi, empiyan nèka panjhennengngan kèto nganggep kaulâ terkenal, terkenal. Ètemmo jâ, Ka', nèng tas langngè', Ka'. Tako' padâ sè kennal sakalè. Sapa Musleh? Musleh dimma? Tokang pidato rowa. Apa èngghi? Dhu apa ghun caca malolo. Mon atèna ghurpong Musleh dâ' apa? Pas dhing-onèng bâdâ nyama Rahman. Iyâ, ghellâ' ra. Sala la nyebbhut bhâi ampon la èsebbhut sala bân orèng kan Abdurrahman bâjâna. Bhâi kala' bunton, Rahman. Bâdâ orèng nyama Rahman, tokang ngarè'. Sè ka'dimma ka'ènto orèng ampon la ta' èdhep-èdhebbhin orèng, onjhângan malolo èsabâ' è bâbâ. Pas malaèkat kennal kabbhi. Ternyata ghânèka orèng sè parajju ka Allah. Ta' la rèpot. Kaulâ tako', Ma'. Ghi' bhuru kaulâ ètegghur bân Allah. Ètegghur kaulâ sareng Allah nèng è Mekkah. Kaulâ nyambi jamaah 202, 203 kaulâ. Dâpa' ka Jeddah, Pa', parappa'na molè, kaulâ magawat. Ijâ' rèng kanowa. Ètanya'aghi ka bulâ, bulâ sapa'an. Pokokna sè ro'-noro' kaulâ kan towan ètanya'aghi. Gawat kaulâ. Kelompok maju. Kelompok dua, gawat. Ana' buwâ kaulâ nèka kabbhi nèng pameriksaan nèka sala la aman, lancar. Sala maso' kabbhi la bâdâ nèng ruang tunggu, pas kaulâ cècèr kadhibi', Pa', ta' lem maso'. Bâdâ rem, bâdâ jari. Sidik jari la ta' kalowar, ta' terdeteksi. Adâ' kaulâ ojhâng kadhibi', jheng-manjheng nè. Binè kaulâ la maso', ana' kaulâ tello'an la maso'. Adâ' maso' kabbhi bâdâ nèng ruang tunggu, la ju'-toju' kabbhi la ngakan mi instan. Dhinèng kaulâ jheng-manjheng kadhibi', Pa'. Èpinda soro antrè kassa, marè antrè kassa ghi' ta' maso' antrè kassa. Can kaulâ, arèya mon wat-magawat, can kaulâ. Ta' la cècèr kadhibi', can kaulâ. Sala dâpa' ka antrèyan kaulâ, sala marè antrè dâpa' ka ruang tunggu. Ca-kanca kaulâ mè' pas bâdâ sè anya-tanya, "Ma' pas lambat apa napa?" Èngghi, "Adâ', adâ'." Arè ghi' ta' neng akhèrat rè kenna'an. Pas dâ' remma mon neng akhèrat, jhâ' neng è Jeddah bâlâ dâ' iyâ. Dhâddhi neng akhèrat, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Pada hari itu adalah hari yang sudah tidak ada manfaatnya harta, sudah tidak ada manfaatnya anak, sudah ndak bisa membantu, kecuali yang bisa membantu adalah orang sè abâ'na ka'dinto datang menghadap kepada Allah membawa hati yang selamat. Dhâddhi ta' neng embuwâghin, ma'. Dhâddhi neng akhèrat jhâ' Jeddah jârèya. Adâ. Jhâ' maghi ana' ghulâ binè'an, dur nyolodur makan. Adâ, adâ. Pagghun salang sangka rowa, pangoca' sè nèngan, jhâ' ta' arapa jhâ' mon dora pengalaman. Apa? Dhâddhi empèyan tako' sè nèka kèya ghun aku. Empèyan la dur nyolodur, ma' to sowarghâ paghun jhâjhâr. Kè Musleh dâ' emma, wah, pengalaman toron. Ya, adâ' ghulâ, Pak. Maka jangan pernah meremehkan seseorang. "Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa." Jangan kalian meremehkan, jangan pernah kalian menyucikan diri kalian. Dhâddhi sampèyan nèka jhâ' nyocèyaghi abâ'na dhibi'. "Huwa a'lamu biman ittaqa." Allah ghun sè tao sapa sè palèng tako' ka Allah. Padâ ta' mangkèn. Loh, panjhennengngan mangkèn apidato, panjhennengngan toju' è attas. Ya arapa? Ya ghulâ èberri' korsè. Nèka bânnè kèng nandhâ'aghi ghâ' ghulâ moljâ'ân bân sampèyan. Ghulâ ta' alèm, ta'. Ma' onèng ngocol. Ya jhâ' la bân malem apidato, ma'. Ollè napalan rèya. Ghulâ bânnè alèm, kan ollè ngapallaghi, ngapallaghi, èocol. Ya jhâ' bân malem èocol, sèyang èocol, malem èocol. Ya tao apa? Padâ bân ghuru dâlâ ta' nyambi buku, ru. Dhâddhi, empèyan jhâ' bu'-kasambu' ka ghulâ. Mangkana empèyan mon atoro' apidato, ta' osa ngonjhâng ghulâ, apidato dhibi'. Lha, ngoco' dhibi'. Iyâ, la san-mèsan. Para rabu sè pesan ghulâ monjhâng. Itu adalah penyakit pertama. Penyakit yang kedua apa? Wa ghalabatul jahli 'alan nafsi. Dia itu bodoh terhadap dirinya. Maksudnya terhadap dirinya apa? Dia tidak tahu siapa dirinya, sehingga tidak bisa menempatkan dirinya. Tidak tahu tempat dan tidak bisa menempatkan diri. Mangkèn penyakit nèka. Bânnè kennengnga èkennengngè, bânnè lakona bânnè jhâlânè jhâlânè. Tidak tahu diri. Enga' ghulâ panèka para rabu. Jhâ' ghun taona pidato ila ta' mandhi, ton, Ma'. Jhâ' mènta sarang ka ghulâ, jhâ'. Dherres, Pa'. È kantowan nè, kèng ghilè'anè, ta' bisa ghulâ, ton. Sampèyan mènta aèng ka ghulâ. Matè. Apa pengumuman, Pa'? Ana ta' bakat, Pa'. Lah, mangkèn nèka bânnya', loh. Di era sekarang ini terangan banyak. Orèng budhu noro' abhânta kan pas rammè. Jhâ' rèng ta' tao rowa, lho, ta' tao apa masalahnya. La pas ro'-noro' abhânta, iyâ kan rammè. "Lau sakatal jahil laqallal khilaf." Andaikan orang bodoh itu diem, ndak banyak bicara, laqallal khilaf, maka niscaya perbedaan itu tidak akan pernah meruncing. Akan sedikit perbedaan, tidak tajam. Jhâ' rèng-rèng budhu mangkèn ro'-noro' acaca. Tao ta' tao? Bhender, ghi? Adebat nèka, adebat bân rèng pènter. Jelas bân rèng pènter. Ini begini, ini penelitiannya begini, ini dalam dalil begini. Mon rèng budhu, adebat apa? Pokokna sanèka. Nah, bhânta-bhânta pokokna jârèya bâdâ remma. Apa? Pokokna sanèka la jhâ' nya'-bânnya' bhânta. Bhender? Kan bânnya' sè sanèka ghi. Bilâ dhâbuwi, "Dhu apa kèya ro? Anu dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dhu ma' ka dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ." Pokokna sanèka. La sana bhânta-bhânta pokokna rè ruwet. Iyâ, jârèya la. Pendapat kodhu tarèma, padahal sala, padahal ta' tao. Odhing disèrèm, biyân. Ghulâ canano, canano, canano. Iyâ, mon ghun canano, canano, canano. Iyâ, canano, patè' ètemmo can sapa jârèya? Èngghi. Patè' ètemmo jâ' can sapa, can sapa, patè' ètemmo. Coba jelas. Saya membaca di sini. Ya, jelas kan? Saya mendengar di sini. Sumbernya dari ini. Saya sumbernya dari berita televisi. Beritanya di TV One. Beritanya di Metro TV. Jelas, kan? Saya membacanya di sini. Di mana? Facebook. Ya, Facebook. Makè kabhâr apa lewat dâpa'. Dâteng. Gini, montan. Penculikan anak, penculikan anak, penculikan anak, penculikan anak. Pas dâlâ lè'èrra bâdâ sè atasan ècèk. Adâ'. Iyâ, jhân ngètèk mangkèn ana'na orèng mangkèn. Sènga', yâ. Sènga', yâ, mon bâdâ orèng bâ'na bherri' pèssè jhâ' endâ'. Yâ, adâ' tao lè apa, jhâ'. Jhâ' bân bâdâ orèng nyemma' èberri'na pèssè ta' endâ'. Arapa? Tako' diculik. Gara-gara napa? Ketakutan gini. Pencegahan kèng sara ghâllu. Padahal ta' padu-adu cèngkol can ghibur. Ah, ampon. Sè sossa ghu'-lagghu' khawatir. Ghulâ khawatir ghu'-lagghu' nèka mon jhân ros-terrossaghi, ta' ollè apolong tèdung bân binèna. Awas kalau istrinya flu, jangan kumpul. Adâ' apa ta' ollè apolong. Wah, flu, menapa ngoca' saporana flu. Kan bisa kayak alasan flu. Ah, ngoca' sè lakè', "Dina nyarè sè ta' flu." Mon sè roma la flu malolo, dina kok nyarè sè ta' flu. Ah, mangkana nè' binè'. Èdingngaghi, nè', binè'. Iyâ, dâ' iyâ. Jhâ' no-ma'ano. Adhu, polana andi' wudu, polana andi' wudu, santai dong, pas ngoca', "Ta' langkong jhâ' ding-ngèding." Arapa? Andi' wudu, iyâ. Ta' pas ngoca' la ngèndhi, kok nyarè sè ta' andi' wudu. Yâ, san la nyarè polè, wah, hangar. Pas semaput, yâ. Manjân manu, jâ. Dhâbuna Habib Taufik Pasuruan. Ladhinè sè lakè'. Mon terro sè lakè' panèka, dhâddhiyâ rèng lakè' sè pèlak, sè la ta' lè'-tolè'. Dhâbuna Habib Taufik, mon dâteng tanya'aghi, "Mas, kopi napa tè?" Adâ' rè dâ' iyâ rè la adâ'. Haram tadâ'. Mayu tarowan è sajhumbâ bâdâ. Tadâ'. Tadâ'. Mayu tarowan wa' rèng binè' sè bâdâ ta' kèra jâ. Lakè' dâteng dâri sabâ, kopi napa tè? Adâ', adâ'. Adâ', adâ'. Bâdâ, Pak? Adâ'. Adâ', adâ', ru, dâmma. Adâ', ghâi dhibi' iku, Pak. Wa' la nyaot. Kan ghellâ' nèka bâdâ parkabinan, kan, to, ghi? Iyâ, rè, èdingngaghi sè binè'. Halo. Mon sè lakè' dâteng, adâ', ta' kèra bâdâ jâ' mantan jârèya. Pagghun la tèdung, terros. Yâ, yâ biyasa jâ' kok padâ dhâddhi mantan anyar, ghi. Sè binè' nè sanèka, Ka' otabâ Ka' otabâ ta' bhâsa padâ. Apa bhânto? Ah, ngènom kopi apa ngènom tè? Dâ' iyâ. Apa susu, dâ'? Aslina, Pak. Sè lakè' pas ngoca', "Sih, ma' buruna bân matabâr dâ' iyâ." Jhâ' ngoca'an sanèka, yâ. Tako' sè binè' pas ngoca' lagghu'. La sala polè. Kan soro tanya'aghi, san tanya'aghi pas dâ' iyâ. Anu ro, pas ngoca', or. Dhâddhi lagghu' nèko mon pas bâdâ rèng matabâr, berarti sampèyan ngoca', "Ollè pangajiân malem." Dhâddhi mon lagghu' pagghun dâ' masè matabâr, Pak, berarti adâ' ghunana dâ'. Berarti ghânèka can na'-kana' pondhuk mabniyun alal pancet wal pagghun. Ta' bâ-obâ jâ. Ètanya'aghi bân lakèna, "Iyâ, Lè', anu, apa? Sibuk di HP-na. Nè binè sibuk WA, sibuk napa?" Di-budi nèka mon sibuk, sè lakè' noro' sibuk kèya bâ di HP-na. Sè binè main WA, sè lakè' main game cacèng, ro. Lo angèr set cacèng mulai dâri ghu-lagghu. Mulai dâri koros sampè' dâlâ lempo. Lebur. Alah, lebur mangkèn. Sè binè' sibuk dâri WA, kadhâng a-TikTok. Jhâ' nè'-binè' la andi' ana' ghi' a-TikTok. Mater-maleter ghâllu. Jhâ' ko' ongghu yâ, ta' setuju jhâ' ko'. A-TikTok, dâ' emma' bân buk. TikTok. Ubur-ubur, ubur-ubur. Entah apa yang merasukimu. Udah emma' asane tanya'aghi, "Rèng dimma?" "Sajjhum." Jhâ' sakèng ngoca' rèng dimma rèya, rèng dimma rèya, Banten, Bogor, Jakarta kan patot. Tanya'aghi rèng dimma rèya, "Sajjhum." TikTok udah emma'. Ma' cè' sarana sampèyan Kè Musleh, ta' sara, ghun cermet. Mon na'-kana' kènè' ro la jhâ' iyâ, atau TikTok la jhâ' iyâ. Mon embu'en kè atau TikTok. Pas mangkèn bânnya' nè'-binè', pas mon tengro èpatawa ajhâlân, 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 ajhâlân. Pas apoter, ding. Dhu dâ' emma' acan ghun. Dhu jhâ' la monteng padâ bân ghedhâng, ro. Cermet ghulâ ongghu cermet. Ta' setuju, ongghu ta' setuju. Ambu, Ibu. Poter, poter. Èdingngaghi, mon la andi' lakè rèya jhâ' dâ' iyâ, nè. Ano, menyorot dia, nyorot. Alon, alon. Mundur, alon, alon. Dhu jhâ' la andi' ana' duwâ', aku mundur alon-alon. Paneggu' tas, deh. Sè dicongngot tas dâ' pèssèna. Yâ, mon ta' cocok èkabâlâ, Pak. Toro' ta' katomon, Pak. Ko' kèng nolong nabâ'ân, Pak. Sè lakè sè nyarè pèssè dâlla ghundhun. Pak, ghun èkabelli kalambhi ghun entar a-TikTok gini. A-TikTok raddhin. A-TikTok akalambhiyân maraddhin. Sana polong bân lakèna, kaos sè bâdâ è dâpor èyangghuy. Dhâddhi can sè lakè, arè kaos apa paleppa? Bu katombhâr, bu pa'an la. Sana tèdung, bu asoro è kana. Jhâ' pasal budhu-budhu. Dhâbuna Kè Sattar, "Bâdâ remma'a." Mon la kadhârè bâdâ remma'a, èko, ètabrak aceremmet. Ta' ètabrak la binèn dhibi', èko. La jhâ' kajâ makè sambi sem-kalèsemman. Dhâbuna Kè Sattar ngènè, kan. Aduh, la dinna la. Pon. Nomer tello'. Ghulâ jhât niyat nyerra otang, ghulâ pernah èonjhâng kanto Tantar bilân. Ummi ghulâ sobung omor. Èngghi. Mon mangkèn entar ghulâ. Kan ngadâ' ghulâ. Ghi' dâ' orèng ghulâ la bâdâ ghulâ. Haramna yâ. Ko' jhâ' sè kennèng, jhâ' sakèng kennèng bintang pelajar, bintang pelajar ko'. Ma' kaè sè dâteng kadâ' engko' ghulâ. Jhâ' ko' ngako sè laèn yâ. Haram è dâlem langghâr dâ' orèng sakalè ghellâ'. Ko' toju' è pojok wa dhisè'. Enjâ', ta' ngonjhâng. Ta' dina ta' osa onjhâng polè, coba. Terakhir. Terakhir. Marèn ghi' bâdâ sholawat. Marè ngakan, Lè'? Oh, marè la. Enjâ' sholawat jadi bâri' kadâ' jadi sar. Dhâggi' empèyan mangakan ghânèka sholawat. Dhu pèrèng ghânèka lapar. Molaè ghellâ' sebbhut tabbhuwân. Sebbhut tabbhuwân ghânèka maca sholawat kabbhi, dhâr maso' sowarghâ bân bhâng-terbhâng ghulâ ghunong. Empèyan mon ngala' manto, ngala' manto tokang terbhâng ghânèka. Mon cermet ta' kèra nokolanan empèyan, terbhâng ètar-cètar. Alhamdulillah, kèng saè, Lè', sholawat, Lè'. Ya, ongghu. Lebur, ghi' murni sholawat, murni. Ghâghâ, Lè'. Terros, Lè'. Terros. Ko' kèng mangkat kemarin. Jhâ' bâdâ onjhângan polè nèka. Pong-pong bâdâ rèng ngonjhâng, Pak. Tadâ' rèng ngonjhâng nyarè to'-petto' ta' nemmo. Dhâddhi pong-pong bâdâ rowa jhâ' kajâ. Terakhir, sè nomer tello'. Wasyafaqatu 'anin nafsi. Penyakit manossa nèka nomer tello', nèka sè sara. Napa? Atoro' napso. Nèka atoro' napso, nèka atoro'. Berrâ', Pak, atoro' napso. Malao andi' mobil nga' nèka, abâ' terro andi' nga' nèka. Huh, adâ' sak, sak, sak. Sak, sak. La dinah la bâdâna, boy. Èngghi andi' mobil nèka, nèka, boy. La tao, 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 haro'-toro' rèng laèn. Anapa? Sak, sak, kok. Mangkana ghulâ mator ka sampèyan, biaya hidup itu murah, tapi yang mahal adalah gaya hidup. Teguh ini kan? Dhâddhi, gaya hidup itu lebih mahal daripada biaya hidup. Pon Biaya hidup nè napa masih kakan mangkèn? Lo ya mangkèn la ta' osa ko'-jhuko' nya-bânnya'an. Jhâ' rèng Jakarta mangkèn bânnya' nyarè maroghi. Man-ka'man mangkèn bânnya' nyarè maroghi. Maroghi nèka jân menyehatkan. Jhâ' rèng maroghi kennengnga nè sajjhum. Terros-terros ngakan maroghi. La tor mayu la. Èngghi. Awai bu maroghi. Wah, sehat, ghuru, Pak. Bâdâ orèng capo' penyakit jantung koroner, ampon èrèng duwâ', ka'dinto ternyata sehat gara-gara maroghi. Dhâddhi bân arè adhâ'âr maroghi. Dhâddhi, anu, nggak saja kowana, kowana nga'-anga', langsung èdhâ'âr. So, maroghi. Masya Allah. Adâ' ra tadâ' lagghu' maroghi di dunia. Maroghi. Gaya hidup sè melarang. Dâremma. Orèng akalambhiyân nga' nèka, akalambhi nga' nèka. Orèng anu nga' nèka, anu nga' nèka. La nèka sè larang. Sè ruwet nèka. Polana adâ' napana? Adâ' budget terakhir, tadâ' target. Mon tadâ' target nèka malarat, Pak. Napa jhâ' rèng sè kakan kaulâ bân sampèyan nèng sapèrèng? Jhâ' makè rèng sajjhum, makè cè' lempona ta' kèra ngabi' tello pèrèng, jhâ'. Ngabi' tello pèrèng yang para' bahaya jhâ' la. Sapèrèng ta' èabi', jhâ'. Mala marèn, jhâ', abâssaghi nèka mon èberri' dhâ'âr, kor bâdâ marèn. Insyaallah kaulâ husnudzon pagghun bâdâ. Bhâghus prasangka kaulâ, iyâ mon tadâ' mayu molè marèn. Nè marèn kalowar pas bâdâ dhâ'ârna. Bânnya' sè ta' èabi', para taroè. Bânnya' sè ta' èabi'. Keddhâ' ghun anu adâ' sakonè'. Sakonè' biaya hidup itu. Kèng mon gaya hidup, Pak, berrâ'. Mangkana mangkèn nèka bânnya' penawaran apa? Pinjaman uang online, ngghi. Jhâ' sakejjhâ' pinjaman uang online. Kaulâ bâri' katamoyan orèng, jhâ' ponakanna nèka ampon andi' otang satos bârâmpa juta, kalabân otang yang hanya sekian bulan, ta' sampè' sataon kana. Jhâ' bunganya tinggi, ngadâ'. Jhâ' ruwi kadhâruwi, sampèyan. Jhâ' ruwi kadhâruwi. Pinjaman online, pinjaman, jhâ' ruwi kadhâruwi. Nyekkel ghuru. Nyekkel. La dinana. La ta' kowat, la anu. Arèsan noro', jhâ' nya'-bânnya'. Jhâ' rèng arèsan nèka sè entar sampèyan sè bhâjheng mon ghi' ta' ngennèng. Sè ngennèng pas sekka sè entar. Mon anu, sè penting la kafafa, cokop. Cokop nèka nyaman, Pak. Insyaallah nyaman. Malar moghâ sampèyan dhâr lancar rejekkèna. Dhâr barokah rejekkèna. Odi' salamet è dhunnya, odi' salamet nèng akhèrat. Bhunga nèng è dhunnya, bhunga nèng akhèrat. Saka'dinto pamator, karna ghi' bânnya' acara, korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.